Ayang Koa tidur di luar. Ayang Koa lagi camping di teras rumah. Gimana tadi ngoroknya gimana sayang? Ngoroknya gimana tadi ngoroknya? Ngoroknya gimana? Lagi ngorok guys. Aku nggak tahu lagi tadi di dapur pas keluar dia udah ngampar karpet. Oh. What? Gimana ngoroknya gimana? Dede mau bobo di sini. Koa, mau tidur di sini. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Bye bye.